Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak. Selamat berjumpa lagi dengan Bu Cici di Sentra Bermain Peran. Bagaimana kabarnya anak-anak? Alhamdulillah, kita semua dalam keadaan sehat walafiat. Anak-anakku, di Sentra Bermain Peran kali ini kita akan belajar tentang kebersihan dan kesehatan diri. Tentunya anak-anak tahu bagaimana cara menjaga kebersihan dan kesehatan diri kita sendiri. Yang pertama yaitu kita harus rajin mandi dan menggosok gigi. Yang kedua yaitu kita harus makan makanan yang bergizi. Juga istirahat yang teratur. Dan anak-anak juga setelah atau sebelum makan harus mencuci tangan. Dan tidak kalah pentingnya juga anak-anak, setelah bermain anak-anak harus mencuci tangan dan mencuci kaki. Itulah anak-anak cara kita menjaga kebersihan dan kesehatan diri. Apabila kita sudah bersih, maka kita akan sehat. Kalau kita sehat, maka kita akan aman dari segala penyakit. Kalau itu semuanya sudah kita ikuti, maka kegiatan akan berjalan dengan lancar. Untuk kegiatan hari ini, kita akan bermain peran lagi dengan judul Pandemi COVID-19. Marilah anak-anak, kita saksikan video tayangan ini. Pada suatu hari, kenapa ya kepalaku sakit dan bersin-bersin terus-menerus. Badanku juga panas. Kenapa kamu? Loh, badanmu kok panas? Dan gak berhenti bersin? Tidak tahu, Bu. Kenapa badan Eko kayak gini? Kamu dari tadi main di mana, Nak? Eko tadi main layangan di lapangan, Bu. Eko, jangan-jangan kamu? Tunggu, Eko. Ibu masih mau ambil obat. Baik, Bu. Cepetan, Bu. Ini obatnya diminum dulu ya. Obatnya pahit ya, Bu. Kamu ingin sembuh tidak? Iya, Bu. Eko pengen sembuh biar bisa main lagi. Lah, gitu dong. Itu baru anak pintar. beberapa menit kemudian, Ibu, alhamdulillah badan Eko sudah tidak panas lagi. Hore! Alhamdulillah kamu sembuh, Nak. Ibu sudah susah kalau kamu tidak sembuh. Ibu takut kamu kena pandemi COVID-19 atau yang disebut corona. Apa corona itu, Bu? Corona itu adalah virus yang membahayakan yang menimpa negara ini bahkan dunia. Maka dari itu, agar kita terhindar dari pandemi COVID-19, kita harus rajin cuci tangan, jaga jarak, dan memakai masker. Sudah mengerti kan, Nak? Iya, Bu. Aku sudah mengerti tentang corona. Aku akan selalu menjaga nasihat Ibu. Iya sayang, anak ibu memang hebat. Anak-anakku, itulah contoh tayangan video yang akan kalian terapkan pada kegiatan saat ini.
Selamat berperan sayang. Sampai berjumpa lagi di lain waktu dengan Bu Guru. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.